Diyan ekkán hotá hoó forer. Acá gorí Rohingya bái brother ól bála asó. Dua gorí de Allah bekkúnore bála rakíbolla. Duniya yiánor mazé honikka no accílam. Muúntu no tákiyum, ehón así, híyanor mazé nizoré nize siniyaré za foribó. Héndilla mikká. Foila lombor hotá óilde, alhamdulillah, Allah ye añáráre Islamor din loiyaré duniyar mazé façaiyé, din mozin solibálla Allah ye bekkúnore toufik douk, alhamdulillah, Allar beci beci cúkuriya. Yar baade Allah ye añárar uggwá kimoti, zedún duniyar mazé Allah ye nobi ókkol di façaiyé, bekkúnottú aró uggwá kimoti nobi, akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ibar ummot banaiyaré di façaiyé. Ze agor nobi ókkol ibar ummot bonibolla azi goribo hoó de, endilla uggwá nobir ummot banaiyaré Allah ye duniyat di façaiyé, alhamdulillah, beci beci cúkuriya. Allah ye bekkúnore din mozin soliyaré amol goribolla Allah ye toufik douk, more yó har kiyóre. Yar baade añárar uggwá Allar nobir ummot, Háfez Abu Ammar Jununi sáb, Háfez Ataullah sáb. Íbaye ekkán híbar cúkkor cántir zindigi yiánore félai Arkanor zobinor mazé giyé de kiyólla? Koumore, añárar Rohingya koumore gulamir mazé rakí baade, gulami raikké raikké januarottú aró obottor gorí féladde, híyanolla gulamittú azad goríbolla buli hoiyaré, híbar fuain aindore kurbani di, híbar ekkán ham horos, híbar ekkán cúkkor zindigi, híbar maa baf, ín bekkúnore kurbani di Arkanor zobinor mazé zaiyaré koumore gulamittú azad goráibolla buli hoiyaré, ekkán fikira dibolla, mumika kodom baráibolla, azazi zindigi hoó de yián ki, gulami zindigi hoó de yián ki, yián sinai dibolla buli. Híbattú entún cóorottú zolor mazé za foijjé de. Te en ódde gulami hoó de híba gulami. Gulami hoó de híba añár gán ówa foribó, añár híyan mozin sola foribó, híyanore gulami hoó de, híyanore gulami raká en hoó de. Ehón añára zin dec bidecor mazé, social mediar mazé, ya dec bidecor mazé zine party gorír buli hoóir. Hás gorí aré mor báiyain, party hoó de híba uggwá zimmadari. Añí uggwá party gorír, party híbar hákikot bála, híbar mehénnot bála, híbar ekkán moksód sóiyi. Híbar mazé añí ham gorír, híyan ekkán añár zimmadari, party añár din no. Ze honó uggwá party gorí, yar 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór agottú lóti añárar koume party gorí yar aiccí. Party híbare, yani, din hoiyaré zodi party híba gorér en hoó de óile Allar darattú honikka basi no faribó. Party gorí de honó insane. Yar agottú lóti party íba añár icca mozin sola foribó, en hoiyaré party bá félai de asé, añár mozin sola foribó, zetarattú ham gorá forer, ham gorí no fare de asé. Te héndilla hodún mamela gorí ar aiccí, íba ki dinottú háti partyre zimmadari no buziyaré party híbare din buli buziyaré ham goijjé de tolla. Íba añár party. Íbaye sob kessú gorí faribó de, sob kessú gorí faribó de híba óilde Allah Rahman Rahim. Duniya yiánor mazé añára imtihanor mazé aiccí de, imtihanor mazé guzori de kiyólla, Allah ye ín añáráre imtihanor mazé guzarar de. Foila lomboror mazé añára dec cúri di, dec hon hálotor mazé cúri de de. Dec híyanor hók hoddúr, híyan hon hálotor mazé cúri de de, híyanore no saiyaré añára nizor kamiyabilla, cúk gorí hái faribólla, cúk gorí soli faribólla, nizor femilire ayaci gorí salaibólla, héndilla dec cúri diye de, héndilla así to. Beci hom manúic zulum bordac gorí no fariyaré dec cúri diye de hók hotá yar. Dec hoó de híyan, hók híyanolla mukabela akéri dom tok gorá foré. Añárar Rohingya koume hín no gorí de hísafe Allar ítara imtihan aní diye. Alhamdulillah, ehón decólla mazé mehénnot soler. Dec híyan bekkúnor. Dec híyan Rohingya koum bekkúnor hók, odikar bekkúnottú asé. Dec híyan zetór mazé Rohingya koum bekkúnor dec bidecor mazé asé, decor mazé asé, tará zetór mazé mehénnot gorér, dec bidecor mazé asé, taráttu mehénnot gorá foribó, mehénnot zetará goríbo, decor mofad loiyaré, koumi mofad loiyaré, zetará dec híyanolla, Arkan híyanolla. Arkanor mazé Rohingya koum asé de hítaralla, dec bidecor mazé Rohingya koum dorbodori hálotor mazé asé de hítaralla. Ze uggwá Rohingya hástiye, yahá tok dine Islam mane de, ze honó uggwá decitta koum óile uddúa dine Islam mane de, héndilla uggwá hástiye zodi Rohingya koumolla ham gorér en hoó de óile híbattú odikar asé. Kiyá híba din ola. Híbaye uggwá insaniyot rakiyaré ya dini dorot loiyaré híbaye ekkán ham gorér. Héen óile híbaró odikar asé. Abar zodi Rohingya koum ói, dec yíanor hókdar óiyaré, uggúa dec bidecór mazé zindigi goródde óileyo, híbattún ham goríbolla odíkar hók yían decólla, decór mafaat loi, koumi mafaat loi, hók yían híbare diyé dé Allaye. Híbare hók yían diyé dé Allaye. Añáttu hían gom nolager hoiyaré attack goríbolla hók yían añáttu nái. Hían añáttu nái. Zodi aññí hían gorír hoódde óile aññí ziyán Allar hókum mozin solto hoiyé, Allar nobir torika mozin solto hoiyé, híyan mazé aññí age así né nái hían saá foribó. Aññí hók, aññí hók, zarottú hók lage, age añár hían Allar nobir torika loi, Allar hókum mozin loiyaré hók asé né. Mog Bormaye añáráre gulam banaiyabálla buli hoiyaré edún mehénnot goijjé, edún zulum ottasar, bolotkar, dec hári loi rikká gorá, híkka gorá, zogorá diya, bolotkar gorá, en gorá, ín bekkún goijjé. Hénte azadi loibolla buli hoiyaré, koume azad faibolla buli hoiyaré, uggúa hástiye kurbani diyaré, edún mamala eddúr foijjonto alhamdulillah foóñsaiye. Hére zodi añáttu golla de hían uwá foribó, añáttu golla de hían gorá foribó, toi híanoré gulami hoó de ré. Híanorettú azad goríbolla Abu Ammar Jununiye kurbani diyaré aijja Bangladecór zobinor mazé, hoór ziyolor mazé. Híbar sáñti ókkol asé dé ek ek zagar ek ek ziyolor mazé. Híbar sáñti ókkol asé dé, ziín ítara uggúa thime ham yíanoré cúru goijjé, ek ek zagar ek ek ziyolor mazé kessúr foribar loi ar alok ói giyé goi, kessúr foribar uddú ziyolot, kessú e halotot. Hítara mehénnot yían goijjé dé kiyólla, gulamittú azad goráibolla koumoré. Gulami zindigi, zilloti zindigi, etodin lamba thaim haçai baade yó honó boitta zindigi de gorá forer. Uggúa héndilla rasta dahái doiya nái, héndilla hodún mozbutir sáte ham goríya nái. Hé hísabe Rohingya koume gulami zindigi goríyaré aiyér, azad dibolla buli hoiyaré ziíne mehénnot goijjé, ítara ek ek zon ek ek zaga ziyolor mazé. Aijja aññí zodi híanor mazé hákikotoré nozaniyaré, ítara azazi koume ekkán gulamittú alga óibolla buli hoiyaré, gulami zindigi hoódde híanottú ikká gorí ar azazi zindigi mazé kodom boçáibolla buli hoiyaré, zetará thim híbattún kuriya goijjé né thim híbaye. Aijja ek ek zon ek ek zagar mazé ziyol haçer. Abu Ammar Jununi sáb Bangladecót ziyol haçer. Mane hítarar foribar loi ar alok ói giyé goi hítara. Aijja aññí aiyaré añár mozin uwá foribó, añár hían gorá foribó, añáttu cúndor lade híte ham gorí faribó, añáttu cúndor nolade híte ham gorí nofaribó, ite endilla, uite ondilla, uite fúñçot guli marer, ite zolot guli marer, ite endilla gorédde. Híba ki? Bekkúnor hók asé de mane. Ze cúndor gorí nofarer, hítare cúndor ekkán mocuwara dibar hók asé de. Lekin híte horé, híte aññí hañdor loi nofaijjóm de, íba híte hañdor loiyé to. Añáttu hítar héndilla hañdor loite okat yían hoddúr foijjonto asé. Border cross gorí faijjóm né? Dec bidecór mazé, Malaysia, Saudi Arab, here ure, America, Australia, here here zetará tecara gorír, border cross gorí faribar heddúr hásti asé né? Nái to. Zibáye hañdor loi faijjé, híbar híba tuáñttú cúndor nolager hoódde óile, macállah, tabarakallah, endilla óile aró cúndor óibo. Mocuwarar sáte goillé aró cúndor óibo. Accá, zetará dec bidecóttun añáttu ador noladde hían tecara gorír, Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sábe Rohingya koumoré, ó bodda ókkol, báiyain ókkol, aiyó, añára bái bái, añáráttu duwá miliyaré gorá foribó, añárar ducmon Mokedde Borma. Añáráttu miliyaré ham gorá foribó, héen hoiyaré bare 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 dawot diyé de. Bare bare dawot diyé. Ham gorá foribó héen hoiyé de. Añárar aiyar bodyguard ógoi héen no hoó. Añárar loi aiyaré héen gorá héen no hoó. Ham gorá foribó, ham gorí añára. Eçé hottú tuáñra goró, oçé hottú añára gorí, ikká gorí. Aijja honó uggwá thim zodi ham goittó zar héen hoódde óile, Abu Ammar Jununi kúci óito de mane. Macállah, tabarakallah. Añárar báiyain ham goríbolla aiccé. Toi tuáñttú gom nolar, añáttu gom nolar buli hoiyaré añára attack gorónor mani ki? Na, añáttu gom ladde hían zodi hámaha utattú gorá foribó héen hoódde óile íbaré gulami hoó de ri. Tuáñr gán sóiyi license Allaye diyé né? Añár gán sóiyi de license yían Allaye diyé né? Aññí gorídde yían Allar nobir torika mozin ódde mukammal ói né? Aññí dec bidecór mazé así. Aññí gorídde yían Allar hókum mozin ódde ói né, guarantee asé né? Cáhada faiyí né? Héndilla banda asé né, héndilla ummot ókkol asé né duniyait? Beci hom no né. Tohón añáttu ziyán mone hoó añár andare ham gorá foribó, añáttu mone hoó de yían gorá foribó, añáttu cúndor lade yían gorá foribó, Añáttu cúndor no lage de híyan, añáttu zaré cúndor no lage híte ham gorí no faribó. Híyan to gulami rakó. Foila Mog Bormaye gulami raikké, Abu Ammar Jununiye mehénnot yián goijjé, ítara thim ín ziyólot télot giyé goi. Ehón de abar añára miliyaré ar ekzonoré gulam banon, héndilla or mamela yián. Há, yián de héndilla or. Allar bonda Allaye duniyai mazé di feçáiye, híbar ekkán hók asé duniyai yiánor mazé. Kessú gorí akérator mazé bolla. Kessú hoódde híyan híbattún azad loiyaré, híba ekkán cánti sókunor sáte gorí fara foribó. Añár andare gorí, añár bañdor tole goríyaré ham gorá don, híyan híbattú gulami. Ham yián dini ham, ham yián koumi ham. Din mozin koumolla fíthonne. Héen óile hár kiyóttu ham goríbolla hók asé. Din mozin koumolla, wotónolla fíthor en hoódde óile, ya decór mazé zetará laçí dóijje hítaralla ducmanai no gorér en hoódde óile, hítararé thani no dórer en hoódde óile, ze honó kiyóttu ze honó mikká ham goríbolla hók asé, odikar yián Allaye diyé. Añáttu gom no lar buli añí hítare thani dóijjum, añáttu gom no lar buli ar añí hítare etek goijjum, añí hítare etek gorá diyum. Híba hondilla? Kontrak niki Arkan yián? Koum ibá kontrakor bútore niki? Arkanor zobinor mazé Mog Bormattún hoborostán uddá dhak loibolla saiyé dé añárar koume. Hoborostán, hoborostán, mosjidor foóir foijjonto dhak loi félai dé. Hínte azad óibolla buli hoiyaré ham yiánoré gorá foijjé dé. Zar hók, uggúa ekzonor guda, híba séng gorí félaiyaré híba dhakot giyói. Há? Foóir uddá dhakot giyé goi. Akírottú zaiyaré hoborostán uddá dhak loito saiyé dé, endilla zaga ókkol asé añára sini. Accá, hínte azad óibolla buli hoiyaré ham yián eddúr foijjonto murubbi ókkole mehénnot gorí kurbani, Arkanor zobinor mazé nojuwan ókkol laçí loiyaré héndilla Arkanor zongolor mazé mehénnot goré. Añí tuñí dec bidecor mazé tákiyaré añár kontrakor mazé ham gorá foribó dé, añár mozin ham ówa foribó dé, dhak niki Arkan yián? Rohingya koumor dhak loiyé niki hone? Yián to dhak Allar héçe. Dhak yián Allar héçe no ni? Tó dhak ól no loó hoódde óile bekkúnor hók asé dé né ham goríbolla? Ham goríbolla bekkúnor hók asé. Koumi mofad loiyaré fíthua foribó dé, koumi mofad loiyaré fíthua foredde. Zetará Arkanor zobinor mazé self defense goríbolla laçí dóijje, hítarar ducmanai no gorá foredde. Baikká zar ham tattí gorá fore. Kiyé loot no faibó dé sis yián ar ekzone loot faibó. Yián zar ham tattí gorá foribó. Zar ham tattí gorá foribó. Dhaktoror ham zodi dhaktore no goríyaré zodi aillaiye gorér, nagolor kúçi eri diyaré zodi híte indiricín marer hoódde óile rok fit gorí no faribó dé ótolla rugi mori zaibói. Rok thíki no faribó dé ótolla rugi mori zaibói íba. Hótolla zar ham tattí gorá fore. Baáror ham baáre, bútoror ham bútore. Bekkúnottú miliyaré Arkanor mofad loiyaré fíthua foredde. Bekkúnottú miliyaré Arkanor mofad loiyaré fíthua foribó dé. Añáttu ador no lage dé híte ham gorí no faribó, añáttu ador lage dé híte zodi indiricín mari no zainleyó, híte rok thíki no zainleyó, hítarottú hámaha hítattú indiricín mara foribó. Íba hondilla ham? Íba hondilla ham? Zar zar mehénnot, espiriyens tattí tattí asé, ze ziyánolla mehénnot goijjé híyan, íte dhaktori foriyaré, indiricín, rok thíkibolla íte mehénnot goijjé, híte rok thíki faribó, ítattú rugi elaj, rugiye elaj faibó dé ítattú. Ute nagolor kúçi eri diyaré aiccé, híte ál gorér, sóuer, baade dán der, ikká gorér, két gorér, híte insaniyotolla buli hoiyaré rizukot toiyari, híte asbab boinné. Híyan hítar zimmadari. Híte aiyaré zodi rok no siné, indiricín marer hoódde íte mori zaibói. Íte aiyaré ál sói no zaner hoódde goriye félaibo. Zar zar ham tattá. Zar zar ham tattí tattí gorá fore. Te zar ham taré goittó do na. Bekkún añár andare ówa foribó, añí gorí, añí hoóde híte goríbo, tuñí hoóde híte uore fál hábaibo, tuñí hoóde híte rok thíki no faribó. Hén hoódde óile ham ónne. Allaye diyé dé odikar yián, añí cúnibolla hók yián, añáre hone diyé? Miliyaré ham gorá foribó bekkúnottú. Bangla, ziín Arkanor zobinor mazé self defense gorédde military, Rohingyar military. Hítararé agat no foóñsar en hoódde óile, hítararé fosón gorér en hoódde óile, hítarar loi lussán no gorér en hoódde óile, ziín dec bidecor mazé asé bekkúnottú ham goríbolla hók asé. Yián Arkan bekkúnor, Arkan bekkúnor, zulum bekkúne háiye dé, maa boin bekkúnor bolotkar óiye. Bekkúnottú ham goríbolla hók asé. Añáttu gom no lage dé, añáttu ador no lage dé, íte ham gorí no faribó. Mane ki, tuáñr Arkan niki? Hoó ken tuáñre hone diye laisens yián dhakati loi de tuñí. Añár Arkan ne, añí dhakati loi de yián. Age yián sina foribó to. Siniyaré goró na. Bekkúnor hók yián Allaye diyé, duniya yiánor mazé Allaye bekkúnoré di fáçaiyé dé. Ze honó uggúa thim añáttu gorom lar, añí híbar híyan mazé ham goijjúm yián añár zimmadari. Thim híba añár din no, Allaye añáttu híba fusár no loibó. Allaye tinnán fusár loibó de, tor Allah honnúa, tor nobi honnúa, tor din honnúa. Tor thim honnúa yián fusár no loibó. Thim yián añár zimmadari. Ze honó uggúa thim ar. Thimoré din buzíyaré kiyólla goró. Tor thim mozin utatte ham gora foribó, hítar thim mozin utatte ham gora foribó, hítar thim mozin. Hé no. Zibá dile fito, zibá koumolla mehénnot gorér, híba loiyaré ham gora foribó de. Híyan zimmadari. Yar agor maincé ham horos gorí no fare de kiyólla? Wadat bec kom de hotálla. Thim ibá mozin ham gora foribó, thim mozin ham gora foribó. 45 bosór ham no gore de yó, thim híbattún manúicoré haiththé, maijjé, dóijje, ikká goijjé, dhahathi goijjé, bormati goijjé, baade yó koumor mafator mazé hamor mazé fithito no de. Age añáttun Allaye hísab ki loibó de, yían sina foribó. Añáttun Allaye hísab loibó de ki? Añár murobbi, añár amire, zodi añárar amire gulamittún alga goríbolla buli hoiyaré híbaye nize kurbani diyé. Abar zodi añí añár mozin ham gora foribó en hoódde óile manúic untú alga goríbolla ibá kurbani, itará kurbani diyé, iya zodi añí, añáttu ador ladde ite ham gorí faribó, noóile añí attack goijjúm. Añáttu ador no ladde ite ham gorí no faribó, Noóile añí attack goijjúm. Híbaye gulami no ni? Tuáñra Azazir, añára zodi Azazir nam diyaré arekzonoré gulam banaitó sair en hoódde óile Allah razi óibo hoi dibo honnúa? Híba honnúa, híba mufti honnúa, Allah razi óibo hoi dibo honnúa? Sobse behétor Allah razi gora forer en hoódde óile age ham añí gorídde, añí hoóidde, añí hók arekzonoré dinné, Arkanor hók bekkúnor Allaye diyé hók yían, añí cíni loinné, añí zodi arekzonor hók cíni loi en hoódde óile Allah razi óibo né? Age yían sina foribó to, yían siniyaré zodi ham gorór en hoódde óile Allah razi óibo de na. Hók ziyán Allaye diyé, hók ziyán Allaye diyé, yían añí cíni loibálla hók, héddur power asé na añáttu? Hár Ruáingattú hók asé. Ze ziyót asé, híte bidecór mazé buijjé, gulami zindigi ki, háñcor zindigi ki, góror zindigi ki, yían buzí faijjé híte. Hítattú decólla hók asé ham goríbolla. Zodi decór mafahatot, koumi mafahatot, óre en hoódde óile. Zibá híyan mazé boinna asé, íballa lussani no gorór en hoódde óile, hítattú hók asé. Ze honó torika duniyar levelor mazé ham gorér, híte duniyai dekér. Honnánot zaiyaré hók honnánti talac gora foribó de hodún asé de. Gira honnán honnánti kúla foribó de. Ehá tok Mog bagiye 14 wan thañlla falai buli ar 14 wan. Loi no loiyaré fúan, gira kúli no zan de hotán. Har hon gira hátti kúla foribó de yían hoi fare. Zar zar gira tátti tátti ziyánor gira híyanot kúli fare de. Mog bagiye 14 wan thañlla falai. Gira kúli no farer hotálla beça kúli no farer. Ruáinga koume fañssán thañl loi farer en hoódde óile gira gúa asé de íba zodi kúli fare baattún, híte decólla boni zaibo. Héilla no ni fañssán thañl loi fare, tinnán thañl loi faille gira gúa zibá kúla fore, híba zodi zagat zaiyaré kúli farer en hoódde óile Ruáinga koum decólla boni zaibo. Hotálla zar ham tátti gora fore. Hámaha morandáre ham gora foribó ítattún. Mui hoóm de héndilla gora foribó. Íba de mostani. Híba ham no. Bekkúnore ham goríbolla, ham gorér koumolla. Ze ze torika loiyaré ziyót asé, ek ekzon ek ek decór mazé asé hísabe. Ek ekzonottú ek ek lain loiyaré ham gora fore. Ham yían tuáñttú gom no lar, tuñí attack goríba. Yían hítar yían Allar hókum mozin híte koumor dorot loiyaré gorénne. Yíanor mazé hítar yíanor mazé ze honó torika loi Allah razi óibo de héndilla gorénne. Yían ódde yían hítar hók. Tuáñttú gom no lar buliyaré tuñí attack goríba, tuñí attack goríbolla manúic diba, tuñí ikká goríba, bútottú gom no laibo, baade attack gora diba, baattú gom no laibo, tuñí no matiba, arekzonoré mata diba. Híba ki? Tuáñr añár guñça Arkan no hono. Arkan 40 lak, 45 lak asé de, bekkúnor Arkan hoódde no ni. Folanaye hoóde fuñçar mazé guli marer. Folanaye endilla gorer. Dosanaye endilla gorer. Docóna fosóna gorát hítarar fisali golla tái zair goi. Hítarattú yó ham goríbolla hók asé, kintu fúñçor mazé guli loi áñçi faredde hé durot foóñice, alhamdulillah. Tuáñttú border cross goitte 10 bosór zaiboi. Tuñí ibáre attack goródde keéngorí gorór yián báfi saá no foribó né? Age nizeré nize sinonnan sobse behétor yián. Toi baade hók gulamittí alga goríbolla Amir sábe kurbani diyé. Tuáñr andare hámaha ham gorá foribó, tuñí hoódde, tuáñttú cúndor lagedde ham yián gorá foribó, en hoódde.